Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ une omelette s le chou, krembiṭ, amecṭuḥ-agi. Isufar ad teḥwiǧem 600 gram wahi, lkremb. Ad teḥwiǧem 600 gram n lbaṭaṭa, ad t-gezmem akka. Yiwet n tebṣelt. Akka kan ad gezmeɣ ula d waki. Bon, ad zwireɣ deg wiki lemleḥ d ifelfel aberkan akked zzit. Mbeɛd ad uɣaleɣ s ayen. L'omelette amek, bac ad theggim deg-s. Tura ad zwireɣ ad ssewweɣ lbaṭaṭa akked lebṣel deg umeqli akked zzit. Ad uqmeɣ akka zzit. Ad uqmeɣ ddeqs, azal nnefs ufenjal neɣ afenjal. Ad terǧuɣ ad teḥmu. Ad s-d-smireɣ lbaṭaṭa. Ad s-neṣṣer i lfurnu, ad tt-ǧǧeɣ ad teqli cwiṭ. Wa kan s leɛqel. Tura simi ǧǧiɣ lbaṭaṭa teww s leɛqel, aql-i bḍiɣ-d lkremb-agi. Ad t-id-gezmeɣ akka. Netta ilaq ad t-bḍuɣ am lbaṭaṭa. Mbeɛd ad t-ssirdeɣ cwiṭ s waman n lxel, ad t-ǧǧeɣ deg lxel. Ad teddmem snat tjeɣlin neɣ tlata. Ad tent-tesmirem deg waman-nni, tessirdem. Ad s-d-smireɣ tura tibṣelt, parce que tekcem-itt tiwwit lbaṭaṭa. Nettat i la yettɛeṭṭilen di tiwwit. Ad s-d-uqmeɣ tibṣelt akka. Ad d-uqmeɣ lemleḥ. Ad s-d-rnuɣ ifelfel aberkan. Ad ten-ǧǧeɣ tura ad kkun akka. Ma ad tessirdeɣ lkremb. Ad ḍeggreɣ ccu-nni, lkremb, cwiṭ cwiṭ. Mi sellaw cwiṭ, ad ternuḍ wayeḍ. Ilaq ad yeww kan s leɛqel. Tura atan yewwa, ad t-id-kkseɣ. Ad teḥwiǧem daki yiwet n tmeqqunt n lmeɛdnus, ṛebɛa tmellalin, cwiṭ n lemleḥ. Ad ten-terwim yakk akka. Ad d-uqmeɣ amexluḍ-inna daki. Yakk ad teḥwiǧem afermaǧ irapin. Ay uqmeɣ di ttnaṣfa l'omelette-agi. Aql-i rwiɣ irkul timellalin-nni akked lxeḍra-agi. Ruḥ ad uqmeɣ zzit deg umeqli teḥmu. Ad tuqmem cwiṭ n zzit. Ameqli ilaq d win ur nessenṭaḍ ara. Ad smireɣ nnefs amexluḍ-nni. Ad s-nerfeɣ i ufarnu. Ad s-fkiɣ yakk akka. Ad uqmeɣ afermaǧ-agi, ad t-ssuɣ yakk di ttnaṣfa. Ad t-sselḥuɣ. Ad sneɣseɣ d'abord i ufarnu. Parce que timellalin kan ay yewwan tura. Sɛedleɣ yakk akka. Ad tt-ǧǧeɣ ad teww s leɛqel kan. Atan tura ttiɣ-tt-id. Ad uqmeɣ cwiṭ n zzit daɣen. Akken ur tenṭeḍ ara. Ad tt-id-rreɣ akka. Ad tt-ǧǧeɣ daɣen akka. Attan tura tewwa. Ad wen-d-bḍuɣ ad twalim yiwen n uḥric. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem parce que bninet. Surtout lbaṭaṭa nettat, lkrumb. Atan tura ɛemmreɣ-awen-d amurṣu. Yiwen n uḥric. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem. Bnin. Akken i d awen-d-nniɣ, lbaṭaṭa akked krumbiṭ, c'est un bon mélange. C'est un bon mélange. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.